Solok na inian ba imihot hamaluk do Timor Wansira, liu imi telespectadores de MTV no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Imihot e mundo toma no Rai Timor. Amudo falou hau, amo Venâncio da Costa Pereira e o programa Haburas Vida Espiritual by episódio 715. E tamoto que reflete tema da neve, makadait que só loron na infeto nini Moris. Tema ne magne Maria Moris, Lori Moris. Mas vai da barona uluklai Evangelho Husi festa na infetonian. Maroma Hori Khoimi Niahamiled. Na Jesus Cristo no Evangelho Tuir São João. Jesus Cristo moris tuné. Hakotu ona Maria Jesus ne inan bazuzé. Bolok sira moris amoto Maria koustiha ona hodi Espírito Santo nikwi. Nia lain José nebe emalaran los la koi hamoi Maria. Hanoinga tu husik deitia. Ni hanoin do down ne wanhira nai ni anjo moço bania iha mehi dehan. José David ni oan que tatau simu Maria no dar one kaven. Bastania kous hodi Espírito Santo nikwi. Maria se tur ahi wan mana ida o se hanarang nia Jesus. Bastania maksei soi povo husi sala. Nehotu moço atu halutuir lia neve nai hatohus profeta dehan. Fetoran ida se kous no tur ahi wan mana ida neve ema se hanaran Emmanuel. Katak maromak hoita. Maluk do bensira lia maksoin. Cristo ami hahi ita. Maluk do bensira. Tema ida neve mi tahkara reflete e loro na infeto ni Moris. Tema ne lori ita tu reconhece Maria ni papel hanesan feto, hanesan inan, e hanesan inan na neve mak extraordinária, inan na neve mak diferente, o inan celo. E a última parte, Evangelho ita foi rona da rauk, de hankatak, fetoran ida se kous no tur ai wan mana ida, neve ema se hanaran Emmanuel katak maromak hoita. Maromak hoita. Maromak ida hoita ne, mas o feto ida naran Maria. Maria ida neve, mak de facto, ni Moris, bita celebra da rauk ne, lori Moris ma ita. Hanesan inan, ni fo Moris ba Jesus. Hanesan inan Jesus nian, no feto vidin salalai, niamos fo Moris ma humanidade. E hanesan feto ida neve, maka inan duni, sai inan ba Jesus, sai inan ba ita hotu, ni Moris tomak, sai ba preocupa hoi ita ni Moris. Também Maria, sai nessa inan no liurai feto ao mesmo tempo. Nian se liurai feto ida, rainha ida, ni hamuto con ni oan, atu insa tulunita. Nia laos ni oan, nia laos maromak, mas bem ni kous maromak ni oan. Então maromak usa Maria atu fomoris maita. Honuneita contextualiza loro na infeto ni Moris 8 de setembro, maita ni Moris rasi. O insamak ita rasi respeita ita ni inan sira. O insamak e Maria kata wahira o tau matan ba inan kata o tau matan ba Moris ne rasi. Tam husi inan iha inan ba inan mak Moris ne mai no Moris ne iha. Maluk doben sirita husu graça. Celebra da festa na infeto ni Moris ita mos reflete. O insamak ita ni inan ser ne Moris ne fo Moris mos ba ita ne família. Baita na sociedade, baita na igreja, baita na bairro, baita na povo no baita na rai. Talabarak italuhan ti inan sira niya papel, inan sira niya impacto, inan sira niya influência ita ni Moris. Desde que das ita ita ni inan kabularan, ita ni inan sira preocupationa. Tanto emanavem Moris de maneira ida prematur, 6 meses de idade, 5 meses de idade, tanto é mestre Moris 7 meses, 8 meses, tanto é mestre Moris 9, 10 meses, e todo mais inan ser nota ida neve, mas sira hetan luk Moris atu fo Moris baita. Também mas quando ele tá lá Moris e mundo dane, buat barak ita bel halo, buat barak ita bel iha, que tá luha tamatan baita ne inan sira. Ita contextualiza baita ne rai dobi timor lorsani realidade. Inan hira maklafo an bamate atu wan sira hetan Moris. Iha exemplos no experiências barak. Ita wan barak Moris tamba liu se assunto médico nian, teológico ita level Morisona. Mas inan husik nian mate atu ita wan sira Moris. Então ita husu graça ida nevema foma ita kibit ida, foma ita força ida, foma ita desejo e vontade atu hadomi inan sira. E madia sema hadomi inan sira, sente heladet, sente bebek, no sente benafatin, no imaromak ne presença. Maluk to bensira. Kulia kono bainan ita contextualizamos ita na Rai Timor.
O hita bolo a minha terra natal, haunerai moris fatimba. Botida terra, botida rai, hadrai to botida inang a minha terra natal. Haunerai moris fatimba. Haunerai fatina nevema, hauneran fakarba. Ita Timor wan sira hotu. Celebra na infeto ninia loron moris, hanu infila fale rai Timor ida nevema fo moris maita. Rai Timor ida nevema ita mas hadrai to na infeto rasti. Nossa Senhora, tani inan dobin Virgem Maria, sai nesan padroeira betin rai Timor lestane. Ita dia kata Timor, terra da Santa Cruz, Timor, terra da Santa Maria. Então, botira inan ba ita ninia moris filosofia, moris espiritual, moris cultural e Timor ne metin teptebes. Hadait malu furak teptebes. Wan hira ita la respeito inansira, kata ita la respeito mos moris ne. Wan hira ita la respeito inansira, kata ita la respeito mos ita ni rai Timor lorosai. Wan hira ita la respeito ita ni inansira, kata ita la respeito mos igreja. Wan hira ita la respeito inansira, kata ita la respeito mos neima Roma. Então, nem experiências no sentimento humano pessoal haniang, ao quero partilhar para ele. Agora o insama celebra na infeto ni memoris e estamos bucatu. O inhira celebra tani inansira ni memoris, lá hoje está a festa. Lá hoje está a bota bem rebo. Hanano happy birthday betani inansira. Inan barak nem compreende tan inglês, mas ita gosta hanano happy birthday inan la tene sera mita hanano ne. Tonet makanesan. Então ita husut ita halo wat atu ki kuang remo betani inansira festa na infeto ni memoris ne. O insama halo sira hak solo. La vele hento ita ne mainstra mateo na ita tani sakilaria ni ainga o ita bako kai shaunga o ita kare so ain barai kuak. O hira ita ni inan sei moris, no nem ita ni amun sei moris, hatu ita ni domim basira, ho maneira na veme ita vele halo, ho maneira me ita vele manifesta, mama manifesta ho domi. Bot sera me ita iha, bot sera me ita tene, bot sera me ita vele halo basira, ita halo basira o hira sira sei moris. Sera matane hutona. Ita mos tem reconhece que tem inahira maklafoan barai Timor lorosai. Inahira mamatamben la sulit. Kosar la sulit. Hodi fohan uan sira. Inan barabarik Timor lorosai ne kiak barak los. Ferik uan sira na bemang fam mantolo, fam furai, fam kerupuk. Ferik uan sira bemang lau ya dililara ne elayo fo ba tos ba natar ba tiha ikan ka ba buka ikan hentas balu la fayak han balu motalori. Inan bara que é mundo, não lhe liha mundo timornia neve macterus, tamba buka moris bani an rasi, não buka moris atau fo moris bani oan ne família. Maluk do pensira. Evangelho da ohin dihan maita, polia konaba na infeto ni nia. Moris resta inan na vema, Espírito Santo ukun, Espírito Santo fokbit, atu sai inan Jesus nian. Iniamos li o processo atu sai inan nian na vema la fácil. Tamba José atu nega nia ona. Tamo José hatene kata nia coach lá osso José nia oan, lá osso José nia ran. Mas vê se não acontece, anjo moço ba José. O simu nia ba, nia maromak nia obra mak iha nia. Obra Espírito Santo nia ukunia. O angir be fo mai o fo ba mundo o anda nesse lore salvação bita hoto. Ao desejo bem mi hoto uma boa celebração da festa na infeto de Moris e seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.